Республикӕйы десантникты цӕдисы минӕвӕрттӕ банывыл кодтой советон ӕфсӕддон къамандыгӕнӕг, уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бындурӕвӕрӕг Василий Маргеловы номыл цыртдзӕвӕн. Уыимӕ ма йын бафснайдтой йӕ алфамбылай дӕр, ӕнусон артӕй Хъӕбатырты аллейы онг. Афтӕмӕй цӕттӕ кӕнынц фарӕстӕм майы бӕрӕгбонмӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бынатӕй фӕсивӕд цӕудзысты уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдтӕ баххӕст кӕнынмӕ. Лӕппутӕн, стӕй хистӕртӕн дӕр уый у кадджын мадзал. Ацы фӕзуат десантникты цӕдисы минӕвӕрттӕ фефснайынц ӕппыныдзух. Сӕ хӕсыл нымайынц ахӕм бынӕттӕм зилын, сыгъдӕгӕй сӕ дарын. Город нин еци барӕ равардта аци территоримӕ десантниктӕ куд кӕсонцӕ, уой туххӕй. Ма мӕ ами ӕфснайӕн алли хатт дӕр бӕрӕгбони размӕ ӕрбацӕуӕн. Ку фӕгъгъӕуй ӕфснайун, уӕд ӕй бафснайӕн. Кӕми ци фӕгъгъӕуй ракӕнун, уони ракӕнӕн, цӕмӕй нӕ цӕсгон дӕр рохс уа, нӕ зӕрдитӕ дӕр ма ресонцӕ, нӕ бунат, нӕ уавӕр куд ӕй, уой.